Ulan Fanta'nın içine uhu döküp çalkalayınca slime oluyormuş. Deneyeceğim. Hop, aşırı merak ediyorum. Hiç bekletmeyeceğim. Çabuk geçelim. Şimdi şu şekil, ben biraz içtim öncesinde çünkü ziyan olacak. Ben bunu dökerken siz de şöyle bir 2-3 kere bağlantıyı kopyalarsanız valla uçan kayısı uçar. Görünümü biraz bir garipleşti. Şimdi çalkalayacağız. Çalkaladık. Tam 3 saat bekleyecek. 3 saat sonra görüşürüz. Bay bay.